arni hi a'i chadw'n deir garfydd I ti. Y decafyn o ieithoedd byd yw'r hon sydd ddim yn dryso'r drud, diolchwn am ei hyfryd sain ac am pob un o'i geiriau cain o arglwyddior, par iddi fod yn cyfrwng fydd I seinio clod. Gad I ni cerdded yn dy lawer mwyn y cenedlaethau ddaw, wrth gydio eto yn dy waith, par I ni gofio ar un taith mae deiddo diw'n tryso'r drud, yr hardda fi